Hello, ama baba, brothers, sisters. Happy Sunday, everyone. Aji toh Isor mori na jinda hoa din blessing day ekta karne ami khan Naga manu khan aro Christian manu khan eneka consider kura din ekta ase. Hoile bi aji ekta along with sad news eneka loi kena ahi ase. 4 years bacha, tai laga naam hoile toh Inyam ase, maiki bacha ase. Bosti hoile Yinghong bosti laga ase. Etu bacha para toh coins, etu dangor wala coins ekta, puila puila laga coins ekta dangor wala ekta thake na, 1 toka. To etu wala toh najani kena khai dise koise. Khai dia toh tai laga ama baba bhabna kurise, dui let te ja, ate pai kena lote jai jabo na koina bhabna kurise. Hoile bi etu toh najai kena asti asti bacha toh ekdam gala bi hoi kena, patla hoi kena, enaka ekdam dukh pai kena, bhat sat nakhai kena, more than 3-4 weeks ena hoi ja karne, ki hoise na koina bhabna kurina pray kuri thakise. To upai nathaki kena taikhan hospital te ahise. Hospital te toh etu coins pa hoile toh yate etu jaga te enaka, utu jaga te enaka pai kena ase. X-ray loa time te enaka pai kena. Sabi, dukhiya manu, kheti te ja manu, etu khan laga bacha khan, etu khan laga life enaka struggle kura toh ami khan dikhi pai ase. Sob manu dukh pa toh niju niju laga capacity te dukh pai thakibo, experience thakibo, moi hope kuri ase. Hoile bi more than that, bosti te thaka manu khan toh ita pai kena ita kha khan ase. To ena hoa karne toh bacha laga life te enaka dukh dia ama baba ena dikhi pai ase. To tai laga baba para kinaka khai dise bacha para, aro ki kuntu jaga te baba para khai dise, tai laga baba para koa kotha ami khan ekbar hunibo de yate. Ami khan tai laga baba ase, tai laga baba para etu next step, etu coins olai dibo laga ki laga step loi kena ase, ami khan etu ekbar yak kuribo de, aro ekbar hunibo. Chalo, ahi. Etia ekta duita kotha koi dibo. Etu moi la bacha ase, tai la naam tu hoile Rupika ase. Hoile bi bosti te bohi kena tai coins khai kena 2 hapta bohi na aro etu time te rasta bi biya hoi na gari khan bi nabirai na postpone hoi na bohishe. Hoile bi tai, tai la khora te etu jaga te coins phasi kena kandi na thaki thaki na aro moi Mon te loi jaise. Mon te loi na ja aro Mon la time pra doctor khan pra naparibo, tate tu koa pra Dimapur te jabi koa pra Dimapur te jai na ase. Bishi mon dukh te ase. Hoile bi moi hat te Ayushman card bi nai. Hoile bi tai la ama ahise koile toh bhal hobole thaka, hoile bi tai chotu bacha sai na bosti te rakhi di na etu olabole bi kineka hobo na bhabi kena mon dukh te ase. Sob manu pra tai karne prayer pra modot kuri dibi de koina etu janai dia ase. Acha, family members khan, tai laga papa para ki koise ami khan hunise. Etu coins tu olabole karne tu puisa lagi ase, ami khan jani kena ase. Etu bacha bachabole karne tu tai laga papa para ami khan te dukh share kura hoile tu ami khan laga prarthana bi rakhi, aro etu opor te along with that apni khan prayer with prayer 1 toka 2 toka hoile bi apni khan modot kuri dibi. Etu bacha bachabole karne, etu bacha ke khelabole karne, etu bacha laga coins etu hatai dibole karne koi kena prayer request aro modot manga laga ami khan huni pai ase. Hoi, ajikali jaga jaga te landslide hoi kena, nohole toh har kisim bimar olai kena, YouTube te ahise koile toh charity video bishi pai jai. Hoile bi tate apni laga mon opor te thakibo, moi la mon opor te thakibo. Modot kuribole la bi apni judi modot kuribole mon jai, ekta Sunday din ekta ase, kunuba church te dibole laga napare kena aji church te najai na offering nidi na bi thakibo pare. Hoile bi ami khan church te offering dia hoile toh manu bachabole karne, manu kuntu jaga te dukh pai kena etu society karne, etu mission karne, etu lui kena yate eneka jaga jaga te improve kura, jaga jaga te lui jai kena manu ke ena mon khushi pabole, manu ke manu la life bachabole karne enka dia laga ekta ase. To etu nishina aji din church te najai kena thakibo, offering dibole mon jai kena, hoile bi it's time to wake up na, it's time to offer. Apni ke ki di kena ase, itya ase, apni moi laga blessing manu ke bi share kuribole laga. Blessing tu nijor laga blessing tu manu ke kiman share kuri, apni khan te laga blessing pai jabo de koina apni khan opor te koi dia ase. Age te koa nishina, takhan hoile toh Yonghong laga manu ase. Utu uncle tu hoile toh moi la uncle ase. To tai laga bacha aro tai laga maiki aro tai laga family dukh pa laga apni khan opor te express kuri ase. Aunty hoile toh tai laga maiki hoile toh aunty aro uncle ase aro bacha khan ase. Bacha khan chutu chutu bacha khan ase. Etu karne aunty hoile toh bacha khan sai kena bosti ke rakhi dise. To out of nowhere, enaka uncle ba tai laga baba para enaka loi kena aise, X-ray loise, enaka phasi kena ase. To etu karne toh, etu coins olabole karne toh, through ami khan laga prayer, then ami khan laga modot help toh, takhan family toh lagi ase de, koina ami khan opor te dukh toh ami khan opor te share kuri dia ase. Apni khan hodai moi ke modot kuri thake, moi ke kitia bi piche te khara hobo nidi age age te apni khan moi ke pothai ase. Ita bi hope kuri ase, apni khan rukhi kena moi ke age age te rasta te loi jabo, age age te moi ke afford kuribo paribo koina apni khan laga strong pra, apni khan laga faith pra moi bi enaka faith dangor hoi kena age age te jabole karne plan kuri ase. Ita tak ami khan laga video pra manu bishi jon bachai dia ase. Etu tu ki ase koile tu apni khan laga faith, apni khan laga hope, moi laga hope, moi laga faith milai kena Isor te prarthana kurise. Kun bimar thakise, takhan opor te prarthana tak strong thakise, milai kena ami khan ekta karne Father, Son, Holy Spirit tai khan toh ektai ase. Etu nishina bimar manu khan ami khan contribute kura, moikhan bimar manu moikhan contribute kura duita, aro Isor milai kena bimar tu kick out hatai dise na. Etu nishina hatai di kena Isor para bhal kuri dia, finalize Isor para kure, Isor para bhal kuri dia, miracle pai ja khan bishi witness kuri kena, bishi dikhi kena ami khan aise. Etu nishina ita bi etu uncle laga bacha, tai laga life opor te aro takhan laga family opor te yaad kuribo, aro parise koile toh ita koa nishina 1 toka ba kiman tak pare, ami khan enaka contribute kuribole karne try kuribo de koina apni khan opor te request kuri dia ase de, family members khan. Aro moi laga life opor te bi apni khan hodai prarthana ba support pa thakibi. Ita iman sal tu nokobo, some few months, enaka 7, 8 months enaka ase. To etu bichi te toh puila puila kinaka continue kuri thakise, etu nishina same day aro continue kuri kena enaka moi laga mission aro moi laga vision ki bhabna kuri na ase, etu hi aro continue kuri na jabole karne moi enaka aji tak toh prarthana kuri kena enaka bohi kena ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Moi ki parise etu moi laga mon bitor te narakhibo, moi ki janise dimag ekla ke narakhibo, hoile bi practically na, mentally, physically, spiritually strong hobole karne prarthana ya kuribi, aro etu tu jani ekla, jani na ekla nathakibo, aro etu tu practically enaka use kuri kena, action kuri kena, kam kuri na jabo de koina apni khan opor te bi koi dia ase. Moi ki koi ase, ita tak ami khan eki nishina guri na aha nishina, eki logote ita bi guri kena aro jabo. Moi ki kuri ase, moi ekla kura nohoi, ami khan sob milai kena kam kura laga, ami khan sob milai kena age te botha, ami khan sob milai kena prarthana kura nishina ekta ase de koina apni khan opor te etu bi janai dia ase. Without you na, apni nai koile toh moi bi nai. Sida sidi koi ase, kile koile toh ama baba kheti ja manu ase. Moi laga bhai kokai bhoni khan bi pura kheti ja khan ase. Enaka bhal education lobole karne para laga family ekta ase. Etu nishina yate moi etia theological student, theological college te thaka tak bi etia apni khan la prayer, apni khan la support para hi etia tak toh 2 years toh bhal para complete hoi kena etia 3 years wala ke jai ase. To etu bhal para khotom kuribo, etu bichi te ami khan ekelog te milai kena kuntu jaga te bishi andhera te ase, etu ke light anibole karne ami khan sob milai kena kam kuribo, ami khan sob milai kena focus kuribo de koina short te eman message di ase. Koa nisna 1 toka para kiman tak morom kuribo pare, eneka morom kuri dibi, contribute kuri dibo de koina eman tak janai di ase. Thank you everyone. God bless you and love you. Bye bye.